Chini oro current phaiya ne der mas wng tongkha. Hingke der mas wngmani chwng office o thangkha. Thangmani 32,000 rang rina thangmani chwng. Rang narwkya, ID lama khiklaiya khe nono current riya hino. Hingke chwng chini oro to gorib ma. Proti poribar o 2500 khe chwng ri di mano ba. Hingke chwng abo samani chwng ono khaikha cherai rok pornai tongo, chwng twi rok maya ma twi chwng abo nai lab kwrwi. Chwngno phirogwi ri horo. Are chwng to ID nai hinya chwng ID nanai, thik ase. Chwngno age transformer rigra di. Erpore chwng borokno saka 32,000 chwng joma rinai, minimum maximum bill chwng 32,000 rinai hin borokno chwng kosekha. Borok o 32,000 bai wngya. Borok teibo nango. Jono 2500 khe ridi, erpore chwng transformer chwng rinai sao. Acha, norokni tabuk sanmung le tamo, sanmung se sadi nong. Chwng tabuk current nango. Current nango chwng. Tini simi, tini bising current nango chwng. Current, chini current kwrwi, twi kwrwi. Twi bo ma nungya. Der mas wngkha chwng, omo hai chwng buge mani. Lama khai to sa sali, lama bolong khai to. Lama bolong kisa him thangdi no, to media jokhon kisa khai thangdi chini lama. Chini lama to. Isan Chandra Para area sini ang sangkha no. Hingke nwng to media do, nono kaisa kok kaham. Isan Chandra Para area, koi bosor wngkha na, ang 35 years old tabuk o. Isan Chandra Para area ro. Bo ang miya phone khai saman sao Isan Chandra Para area sini ano. Ang bono sungna muchung proshasonno no. Borok je oro BDO tongo, SDM tongo. Borok Isan Chandra Para area bong sini. Borok no sanai ba. Acha, bo, borokni bo kamini abo Isan Chandra ni da? Isan Chandra. Mo Isan Chandra Para area mo yang ni. Ang kok bai se, jokhon nogo DM office bai, jara DM office. Matro distance 35 abo se kilometer se. 35, matro 3 kilometer. Yang bai thangkha 3 kilometer, yang thangkha 2 kilometer. Total 5 kilometer area abo se Isan Chandra Para. Bong abo se saimaya Isan Chandra Para area ni. Chwng miya thangkha, bong thangkha. Chwng 32 tlangkha. Chwng saka kom se kom 12 poribar ni ID phano lagai di kare chwngno. Bacharai borok tongo, twi nungnani kosto wng tongbai kha, kapora khainani kosto wng tongbai kha. Bong sao, 2500 kaioi, 20 jona ni ID khiklai di, tarpor transformer ri manai sao. Are ID chwng mani kha sika. ID swnamno to borok chwng mani kha. Borok kam se chwng nono sir, nono 32,000 taka joma kalangano. Next maso phano chwng tei baki poribar tongmani abono chwng nijer gosiwi ID khiklai ri wano saman bong gosiya. Hingke chwng baidho wngkhe to oborot ma khainai bwle na. Aswk nungkho. Acha, norokni o, ayang nong o kami o bwswk nukhung rok tong? Chini total o 45 area rok kao. 45 poribar rok tongo yango. Ha? Nang khe bo tini Bangla bai sari. কি হয়েছিল ঘটনা? Road block কিসের জন্য হয়েছিল? Demand of electricity. আচ্ছা। ডিমান্ড। হ্যাঁ, তারপর? এরপরে কথা কয়ে উঠছে। কয় ঘন্টা আসলো স্যার? 1 ঘন্টা মতো। কোন জায়গায় স্যার এটা? 2.5 মাইল। 2.5 মাইল। আর দপ্তর থেকে আইছে কেউ? হ্যাঁ, ইলেকট্রিসিটি ডিপার্টমেন্ট থেকে। কথা কইছে? আশ্বাস দিছে নি কেউ? কি আশ্বাস দিছে? তো লাইন ফিক্স করবো, আইডি দিব। Tini o jaga kaisa road block wngkha, borok electricity maya hinwi onek din dhori, prai der mas hinwi sabikha, ang bai to malaikha. Kintu actually o jaga 30-35 family tongo. Out of family moddhe matro tinjon ni borokni ID tongo, bakini ID kwrwi. Hinkhe aboni bagwi borok current maya hinkhe tini road block khaikha, kintu bono chwng alochona o phai salaikha je borokno, borok sombar o phai borok je jani ja ID kwrwi nanai, nawi borok regular khainai. Ebong tini no chwng kaisa transfer aswk rinai, bongni mutabek jara ID khlaiya ba jara regular khaiya borokno chwng ulo boni line tatnai. Jara jara, tei borokno request khaikha je electricity bill payment khaito regularly, hinkhe chwng sob somoi cooperative khainai. Emon ki, emon ko payment khaiyani bagwi da boddo wng? Payment khaiya to tongo no, plus boni ID bo khlaiya, onek bosor dhori boni ID khlaijakya, regular chungjakya, hinkhe tei regular khaina thangkhe je documents nangmani bono saka bo rwdi, jogo rikhai, borok sombar o phainai, sombar o phaikhe chwng bono regular khai, chwng bono bill submit khainai bono.